Алдағы бейсенбіден бастап ала допқа арбалған ағайын үшін ұйқысыз түндер басталайын деп тұр. Маусымның 12-сі күні Бразилияда футболдан әлемдік доп додасы дүбір қағады. Қашан болады, қай арнадан көрсетеді деп алаңдамаңыз. Үйіңізде Қазақстан ұлттық телеарнасы мен Қазспортты қосып қойыңыз. Біздің екі арнаның алдында жантай жатып, дүбірлі доданы рахаттана қараңыз. Ұлттық арна 33 ойында, Қазспорт 64 ойында түгел көрсететін болады. Сондай-ақ әлемдік доп додасының ашылу және жабылу салтанаттарында біздің арналар тікелей эфирде назарыңызға ұсынады, қымбатты көрермен. Отандық телевизия тарихында алғаш рет біздің Қазспорт арнасының жігіттері сол әйгілі Бразилия стадиондарынан тікелей репортаждар жүргізеді. Алғашқы матч маусымның 12-сі күні чемпионат қожайыны Бразилия мен Хорватия футболшыларының арасында өтеді.